Díomh agus fáilteteach chuig Siar Bóthar na seachtaine seo. I maileatha clia in 1983 atógach an chéad mhíor a nocht, ach is as tíor chonaldó in áiríre. Dúiseoir gomórtas na fideile faoi ochtaíag bhleathcheol na hÉireann a bheith Bridge Harper as caiisleán na Finne an bhliain úd. Agus bhí sí ar chláir sa trá all the best faoi 1983 sa Chultúrlann. Agus mar ag eici a bhí an misneach ní lá go maidiné. Bridge Harper le fun mal Niamh agus an teanrial chunlach sin an cran darach. The Song of Strings are on the dead is Anam den Von, agus Dowlam Bridge ó Bhargad McGinley as Béla Hashani, a chomé bonathe fias sa Shanachoil le Viaki. Ó hús ráirthar na Malaid sna Seascadaí, hí a rástílar le tuairt faoi deara I measc na gliata grúpa a bhíocha casa. Cé gur chuirsíos róhimplaí bhí siad ann thaithin an stíl glórach leo. Bhí tapa le buile láidir a tharraingt áidirthaí. Agus an sin bhí drámán thaithin stíl bhal bhug bhín leo. Cócheol teann lé agus na gitár áseanam le bar na méir. Leis an dara rangnú sin a bhfuin an grúpa Mac Murrough sna seachtaí. Trúar bhí sa grúpa seo tugach Shades of Mac Murrough I dosach. Mary agus Josephine O'Neill agus Paul Kavanagh. Ó 1972 rinneadar a rá ad chearnín agus roint cearníní single, the lipéid Polydor don chuid is mó.
agus clistear roinnt a go dear an fós glúiscí cnuasig. Faoi 1982 nuair a bhí siad an tre donnacha at Bantry House, bertacha a bhí Mac Murrough, ach nílim cinnte cé acu den bheirt bhain a dimig.